Hello and welcome. Zina langa ndine Sam Mavita. Musiku la lero ndabwera ndi ma points okwana 12 oti tikambirane. Amuna so amakhandi mantha. Koma is it true? Kodi ndizona zoti amuna angamaopeso mwina mamuna anzawo? Ndizona zoti amuna angamaope mwina usinkhu wawo height yawo ndiyotani? Kodi nanga ndizona zoti amuna angamaope kuti mwina apongoza wa mawada? Tikhaire mozi muka video kamene ndikufuna ndikuonesereni mfundo zimene amuna amaopa amamangika sangayankhule koma ndizokwana 12. Tiyeni tione tichite countdown from number 12. Koma tisanapitire please ngati ndikuyamba pa channel panopa please subscribe in the name of our Lord. Okay, fine. Tichite countdown kuchokera pa number 12 pakati kafika pa number 1. What their body looks like. Mwamuna aliyense amafuna kukhala mwamuna wa mphamvu wa masozi akhale so ndi 6 pack. Izizi asikana ambiri komanso akazi ambiri amaziyang'anira kwambiri wa mamuna, amafuna mamuna uja kuti ofiti kama afuna mamuna uja wa masozi. Ichichi ndi chifukwa chake nthawi zambiri amuna ambiri amataya nthawi yawo ku gym kuyesesana kuti thupi lawo likhale no thupi lofitika, akhale no munthu wa masozi kwambiri, akhale no mamuna wakuti aliyense mkazi wina aliyense akhoza kumufira, akhale no wa 6 pack. Amakhala dandala kwambiri akamba kutizidwa kuti akukula mimba, akunenepa, kuchita gain weight yanjani, zimakhano za ndondosa kwambiri fama amaganiza ngati kuti akazi akhozano kuchita drive away. Komano kuti mfundo ndiona, I don't think so. I don't think kuti mfundo ndiona. Koma amuna sangamasuke kukambirana mfundo indi amuna anzawo kapena ndi chibwenzi chawo kapena ndi mkazi wawo chifukwa chakuti asaganizana kuti okhamene amba kutuluka mu game. Ndi chifukwa chake mwamuna msiku alero akhonza kupita ku gym ndi kukakhala kumwina almost 6 hours. Nthawi imene yokukonesedwaso mpira mwinaso kapena kupita kumowa koma akhoza kusankha kupita ku gym ndicho linga chakuti akhale ndi masozi, akhale wamphamvu. Point number 11. Their financial situation. Kuchokera kale tili ana, kuchokera kale amuna ali ana amakhulupirira komanso amauzidwa kuti akuyenera kuzakhala ma blade winner. Amuna ambiri akakhala kuti alibe drama amaopa kukhala pa chibwenzi. Amuna ambiri akakhala kuti alibe drama amaopa kufusira mkazi chifukwa chakuti amaganiza kuti mkazi azikamudyesa chani. Komano kuti zindizona ayi. Ngati mwapeza mkazi kapena ngati mwapeza chibwenzi chimene chimakonda drama kwambiri, ziwane kuti sichili type yano pa type imene mukufunayo. Mukhoza kupeza mkazi amene akhoza kukonda ndi mtima wonse ingakhale mulibe drama. Masiko nonso kuli akazi amene akhonza 1 to 30 akhoza kudyesa mamuna, 1 to 30 akhoza kudyesa banja. So osaopa kukhala pa chibwenzi chifukwa chakuti mulibe ndalama. Point number 10. Their height. Ndi zinthu zosabisa kuti amuna atali ngati feyo ndi amuna ofitika kwambiri. Aliyense amafuna kukhala makamaka asikana amafuna kukhala pa chibwenzi ndi mamuna wantali. Cause mwina chifukwa kuti amuna atali amakhala ndi confidence. Just imagine mwamuna mkazi wantali mwamuna wafupi. It doesn't matter. I'm joking. Komano amuna ambiri amaopa. Komano ziwane kuti kapena mkazi sangalole mwamuna chifukwa kuti ndi wantali. Mkazi sangagwe chikondi ndi mwamuna wamfupi chifukwa kuti ndi wamfupi kapena sangagwe chikondi ndi mwamuna wantali chifukwa kuti ndi wantali. No. Aliyense akhoza kugwa naye chikondi. Ukhoza kukhala wamfupi mkazi akhoza kukonda, ukhoza kukhala wantali mkazi akukonda. Unless utakhala kuti mwina mwake mtima wako ndo wafupi. I don't know kuti mafuna muganiza ngati mafuna nene kuti chani. Komano mwina mukulondola. Komano your physical height kuti ndino atali motani. Mkazi sangakukaneni kapena mkazi sangakuloleni chifukwa kuti ndino atali kapena kuti ndino afupi. Point number 9. Other men can be threat. I think this will make sense. Other men can be threat. Mamuna mkazi ndi mamuna ali pa chibwenzi akuyenda. Pa nthawi imene akuyenda mkazi azifotokoza nkhani lese kuti kazama workmate yake koma amuna azilankhula ndi mwa confidence kwambiri. Mamuna zimambowa, mamuna wina aliyense. Ngati ndinu mamuna ndipo point hii akusangalasani. Please let us know in the comment. Komanso muchite like this video. Yes. Mamuna wina aliyense ndi chifukwa chake mamuna akhoza kukhala pa phone pake ndi pini koma osamuza mkazi. Koma mkazi ngoyika pini kuti mamuna sakuidziwa. Mamuna amayesesa kuti azichita check phone ya mkazi aone ngati mamuna aziona mamuna wina aliyense amene mkazi wawo kapena chibwenzi chawo chikucheza nawo. Chifukwa chakuti amuna they are too protective. Amachita nsanje kwambiri. So mamuna amaopa mwamuna nzake kuti azicheza ndi mkazi wake chifukwa chakuti amaganiza ngati mamuna winayo akhonza kulanda. Koma izizi boyfriend wanu sangakuzeni kuti amuna amakubowa. Amuna amene machezana amabowa. Komano ngati mungalongosole nkhani zokhuza ndi anyamata ena koma mwana kuti boyfriend wanu zikoneka kuti akukwiya nazo, please muuzeni kuti mmamukonda nkhani yonse imene mafotokoza okhuza ndi amuna ena
mango fotokozera koma palibe china chilichonse ndipo asamada ndole inuyo ndi wake. Definitely azasekerera nkukuzani kuti alibe nazo vuto komano for real zimakhala kuti zimamukhuza. Point number 8. What if sex is terrible? Zitakhala kuti mwina boyfriend wanu ndi ma seconds wamaliza. Anyway ndikwenekana kukamba ma seconds wasiriza. Ndipo ma boyfriend amene mwakhala nawo mbuyomu ali better than iyeyo. Ndikupena kuti ichi chingakhala chinthu chomusausa kwambiri mwamuna kapena kuti boyfriend wanu koma sangakuzeni komanso sangakambirane ndi azinzake. So iniyo ngati mwanapo kuti mwina pali vuto, be open, mukambirane. Mukambirane mutakhala ndi nthawi kwambiri yodekha bwinobwino. Ndikupena kuti izizi zizathandiza. Ndipo muzaonanso kuti mwina make wachitaso improve kunkhani yokhuzana ndi sex. Azakhala kuti ali pa level yabwino ndipo chilichonse chizakhala bwinobwino. Kumbukirani kuti nthawi ina iliyonse kukambirana kumasolva mavuto. Point number 7, little experience. Mwamuna aliyense lero kumfunsa kuti unakhalapo ndi zibwenzi zingati. Mwamuna wena sasa hivi anataka kuti anakhalapo chibwenzi chimozi moyo mwake. Koma khonza kunama kuti wakhalapo ndi zibwenzi mwina lo 5, 4, mwinaso ziwiri ngati nayo. Komano in real life akhoza kuti ndi chibwenzi chimozi. Amafuna kuti akhale oneka ngati ali ndi experience kuopa kuchita mistake. Mwina kuluza mkazi kapena kuluza china chilichonse. Akhoza kuchita pretend ngati akuzizo za chikondi, akhoza kuchita pretend ngati amasata za chikondi komano asakuziwa. Mazo na mafilimu onse amene timaonera mafilimu ka ku Nigeria ka Hollywood or Nollywood rather palibe vuto komano amuna onse amene amaoneka mmene muja amaoneka ngati kuti akuchiziwa chikondi bwino kwambiri. So boyfriend wanu kapena mwamuna wanu azafunanso kuti afane ndi amene ajawo even ali ndi experience yochepa kwambiri komano sangaza kuuzeni. Point number 6, your family hates him. Yes, mwamuna amatha kuganiza ngati kuti mwina akwanu amamuda. Ndipo makamaka point imo kakhala pa chibwenzi. Muzaona kuti pamene mwamutengera mwamuna wanu kapena chibwenzi chanu koyambirira pa khomo amazachita behave kapena amazachita behave mwina mwake mwa abunomo. Bambo wanu kukamba joke ina iliyonse kapena apongozi yake kukamba joke ina iliyonse amaseka more than necessary. Chifukwa chani? Amaganiza ngati kuti amafuna atenge attention iliyonse kuchokera kwa makolo aja kuti mwina akusangalatsidwa nawo chanchani. Koma ngati mungaone kuti zinthu zikupita out of way, please have time to discuss this. Kozi kukambirana nthawi yonse kumasolva mavuto. Point number 5, hair. Sisi. Tukamba sisi lapa khungu komanso la mmutu. Tukamba sisi lapa khungu komanso la mmutu. Boyfriend anu kapena chibwenzi chanu chimasamala kwambiri nkhani yokhuza ndi sisi lake. What if atakhala kuti mboyo mamakonda kusunga afro ndino kwapezekano kuti wayamba kuluza sisi afuna akhale ndi dazi. Okay fine. Kukhala ndi cheya pa khungu ngati line ndichonyadisa kwambiri chimene anthu kwambiri amachikhumbira. Mkazi wina aliyense amafuna at least mwamuna akatakhala ndi kacheya kenaka kuti azika sisita. Komano what if cheya also itakhala more than necessary? Itakhala over ofunikira. Mwina ukhoza kumafana ndi nyani? I don't know. Komano chachiziwikire ndi chakuti pamene sisi likuchuluka zimakhazo zinthu zopya. What if itakhala kuti bwezano amba kupanga dazi ne amakonda long hair ngati afro kapena mwina ndi sisi lakugwa ndi amakonda kusunga sisi ende ukapezekana kuti sisi lijalamba kutotoka pang'ono. Amuna ambiri akhonza kuononga ndalama zambiri kugula shampoo ndi mafuta osiyana kapena mankhwala osiyana usukira mmutu cholenga kuti sisi alole sathotoke. Komano what if sisi aketa amba kutotoka ndipo mwayamba kuzindikira kuti mamuna wana afuna khale wadazi. Muzachivomereza kapena ayi. Zangu musekerera ngomuza kuti baby please sindingasiye kukukonda kapena sindingapange china chilichonse mistake ina iliyonse yokusiya kapena kukhumudwitsa chifukwa cha zinthu zazing'ono ngati sisi. Hair or no hair, you love him the same. Aliyense azakhala okondwera, aliyense azakhala osangalala. I think azangosekerera ngokuzani kuti anyway I know like that. So point number 4, diet. Nthawi zambiri asikana kamayankhulana kuti ali pa diet timawamvesesa chifukwa chokuti
nthawi yonse mbuyo mwasikana khano kuzidona kuti no asikana kweneka no khati ma modelo ta slim tabwino western culture kana tiphusano kuti kuti no sikana kweneka no khala wa slim chanchani. So asikana amakhala kuti akamba ku gain weight kapena kakuonene pakwambira mamba ma exercising komanso amayamba ku chepesa zakudya zina chanchani po amati ali pa diet. What if mamuna sona yata yankho kuna kuti ali pa diet? Zingakhala ndo zinthu a little bit awkward. Komano amuna so amasama amafuna so kusamala zakudya zawo maka pa nthawi imene ayamba ku gain weight. Remember pa point ina yake imene ndakamba ichi. Amuna amafuna so kwambiri kuti ayang'anire pa zakudya zawo, ndipo amuna azayinise kuti ayang'anire pa zakudya zawo asanenepe kwambiri, asachepeso thupi kwambiri. Amafuna kuti akhale pa level yakuti akhoza kumatcha level yanu. Point number 3, their relationship with their girlfriend. Munaonapo amuna akakhala pamodzi pabawo posewera mpira kaya malo akuti wina lesa amayankhula za akakhala kuti afuna ayankhule za chibwezi chake, samayankha kuti chibwezi chake chikomuvuta. Chifukwa chani? They are too scared. Men are too scared to talk. Men are too scared to talk. Komano point yofunikira kwambiri komanso chachiziwikire ndi chakuti though amayankhula kuna kuti zinthu zawo sizili bwino, amapezeka kuti ayamba kumwa ayamba kupanga misbehave pa zinthu. Ngati chibwezi chanu muona kuti china chake sichili bwino, ndipo mukuyeneka kuchikonza, the best time to do it ndi pa nthawi imene mwakambirana inuyo awiri, mwakumana mukambirane, mukhale pansi muyesere kusolva mavuto. Ndalankhula kale ndiponso ndikuyankhula mobwereza, kukambirana kumasolva mavuto. Chibwezi chanu sichingamauza azinzake kapena mamuna wanu sangamauza azinzake mkazi wanga mwakuti chibwezi changa mwakuti nje. Ngati muona kuti china chake sichili bwino, please pezani nthawi yokuti mukambirane. Point number 2, how many partners a girl had before him? What if simunamuzepo boyfriend wanu kuti mwakhalapo ndi zibwezi zokwana and what if boyfriend wanu sakuza china chiso chokhuza ndinuyo, ndipo suddenly wangotulukira kuti no ndi long list, a couple of numbers ndithu azafira no kukhala less valued, cause each and every time azaganiza ngati mukhoza kumamusaiza ndi amuna ena amene munakhala nawo before boyfriend wanuyo. So akhonza kumakhala ndi maganizo ambirimbiri. Komano just tell him the truth. What happened in the past happened. Asadandaule china chilichonse. Ndipo this respond azayankhula, ndipo azayankhula kuti palibe vuto, umaziwa ndi maziwa mandikonda ndi wakuti mwakuti azaonesano ka fake smile kumali pasi pa mtima zakha kuti zamukhuza. Komano inuyo zamuzeni kuti no baby, chimene chinachitika kale chinachitika, pano paso chabwino tete wale zakale, pano pa ndine wako, just like that, so everything will be fine. So amuna ndakuzani pano, amuna amaopanso nambala ya amuna amene girlfriend wao anakhala nayo. So if you are a girl and you are watching this, please ukuyeneka nokukhala osamalisa kwambiri. Ngati mamuna unamba kuziwa ndi azakukayikirani, just tell him the truth. Baby, zimene mwamvazo ka zimene mwaonazo inde zinali choncho, komano zakale zikhali zakale, panopa ndine wako, I'm your girlfriend. Point number 1, open expressions of emotion. Yes, kuonesera poyera nkhawa zako kapena zimene zikukusausa mtima. Ndikumbukira ndili mwana mayanga nkanduza kuti mamuna salira ndingagwe motani kapena nzanga ngandimenye sindinkalira chifukwa kuti ndinkauzidwa nthawi zonse kuti mamuna salira. Koma is it true? No. Amuna so akuyenekano akhale malo awokha alire, akuyenekano apange china chilichonse mmene angakhalire. Nawonso ndi anthu amamva kupweteka, mtima wonso umawawidwa. Koma chifukwa chakuti chamawo chakuti mamuna salira, amuna ambiri amakhalano akuswekano mkatikati. Ngati mwangofikira kulowa mulumu ndipo mamuna boyfriend wanu akulira, koma isana kuonene kuti mamuna chitani pretend ngati simunamuone akulira. Komano ngati wakuzindikirani kuti iye mamuna akulira, mufotokozeni kuti mamuna akulira, ndipo mufotokozeni mpaka nakuti akuuzeni chovuta ndi chani. Komanso ngati sana kuoneni kuti inuyo mamuna kuti akulira, muuzeni kuti muuzeni ngati pali chovuta kuti mukambisane. Muuzeni what happened in this society is just like nothing. Inuyo akuuzeni chikumvuta ndi chani, ndipo ngati limozi mwesere kusolva. Ziwane kuti mamuna amalira, nayeso mamuna ndi munthu, zimamukwana, zimafikapo zokuti so nayeso sangakwanise kupirira. Ngati mamuna boyfriend wanu akulira, kayesesani kuti mukambirane vuto zija zoti mamuna salira zinali zakale. This time amuna amalira, ndakuzani amuna so amalira nawo ndi anthu.
Zewe mukambiri chifukwa chakuti munali pomwepo kuonera video. Ndakuza ndi zinthu zokwana 12 zimene amuna amamangika kamene zimene amuna amaopa. Yes, amuna okwana 90 pa amuna 100 samayankhula izizi. That means ndi 10% okamene amayankhula. So you think ndi mugula anthu 10, all right? I'm glad to know. Please subscribe and muonere so ma videos ena. Tinakambapo za ma videos yokhuzana ngati kuti ndi zinthu 5 zimene amuna mazitenga kukhala zokongola kwambiri mwansika. Ngati simuonenapo video imeneyo, please isakeni ma videos amene aliso mu channel momwepa. Video imeneyo muipeza. Please onani ma videos amene ali pansi pa, ndi ma videos ophunzitsa kwambiri, ndi ma videos okuti akhoza kusunga ubwenzi wanu ndi mwamuna wanu. Zina langa ndine Sam Mavita kuchokera kuno ku Mavitan Kingdom. Ndikuti subscribe to my channel.